Los 10 primeros, que serán Begoña, Ana Esmeralda, Alicia, Juan, Irel, Violeta, María Dolores, Maravillas y Rocío, que suban ya aquí para que estén preparados para que cuando se les vaya llamando, entonces haremos bloques de 10 en 10 para evitarnos. Cuando terminan de recitar se van a su sitio y llamamos a los otros 10, ¿vale? ¿Os ponéis aquí, por favor, aquí detrás para que os vean? Sí, sí, claro. Bueno, pues va a dar comienzo nuestro recital. ¿Se han venido familia de nuestros autores y protagonistas y quieren hacerles fotos? No hay ningún problema, ellos van a recitar desde el atril, ustedes pueden pasar por ese ladito y les hacen todas las fotos que quieran para que tengan un hermoso recuerdo de esta noche. Van a tener que recitar con teléfono inalámbrico. Sí. Se lo van pasando. Pues da comienzo nuestro recital. Bien. Corteza que envuelve tan amplio y hermoso corazón. Begoña Montes. Cógete el micrófono, cariño. Ya está encendido. Ya está. Corteza que piden al sabio alcornoque, desnudo. Ya crece la siguiente. Soy piedra que sueña ser mariposa y llegar a tocarse los zapatos. Todos los muertos caminan con un niño. Canciones de amor inacabadas entre rimas o soledades para el último verso de Ana Esmeralda Piña. Luna de risa amarga, de ígneas cadenas, como brasas de una extinta hoguera. En el tenue latido de la ciudad hay un ávido latido de desencanto, un tibio murmullo, un nimio abrazo, un último verso de una canción de amor inacabada, un último te quiero sin articular palabra. En las ruinas de mi vida, entre los escombros de mi soledad, en la celda inexpugnable de mis días, llego a la cúspide de mi propia fragilidad. La vida sin ti es una luz informe que penetra por la ventana y que corta mi piel como un puñal. Los sueños que inventamos una vez son tan solo hojas muertas que caen impávidas a mis pies. Desde la esperanza, alguien ora en la noche. Es una contemplación de Alicia Merino. Un sinfín de historias y de vidas. Una realidad que duele. Juan Muñoz. Miradas. Cuando una mirada irradia amor, los mundos hostiles se desvanecen. Y por arte de magia aparece una iluminaria a su alrededor. Miradas que hieren al observador desde las gentes de lo que todo carecen. Consecuentes miradas se estremecen a diario ante cualquier televisor. Realidad que nos duele contemplar y de soslayo evitamos por pudor, con ojos que se niegan a mirar la tragedia y desgarro del dolor.
de miradas que suelen proclamar vergüenza, misericordia y resquemor. En cada grano de arena renace vuestra patria, hijos amados del Sáhara. Irel Faustina Bermejo. Ensangrentada está la dorada arena. Oh, hijos amados del Sáhara, comed el fruto dulce de la palmera para alimentar los cuerpos. Saciad la sed con la leche de cabra. Llevaos el aroma de la pimienta para calmar la nostalgia y perfumad las túnicas claras con la verde hoja de la menta. Para poder rastrear en el desierto inexplorado el transitar de vuestras huellas. La arena de sangre está regada, cubierta de muerte la estela de luz que siguen las camellas hasta la orilla de los océanos. Los pozos de los oasis se han secado, cantan el dolor del exilio, las dunas y los cuervos. El siroco acerca a la jaima gritos y lamentos. Quiero reconocer en cada eco la voz que clama libertad y persigue la cuna añorada de la infancia. ¿Por qué la sangre está ensangrentada? Oh, hijos amados del Sáhara, en cada grano de arena renace vuestra patria. Violeta Gambín Sevilla, alma serena, su niño hecho de miel y arena. Ese niño tiene por zafiros a sus bellos ojos negros. Ese niño tiene por palomas a sus bellas manos blancas. Ese niño que mira y calla posee en su ser la magia de las noches estrelladas. Es un niño que sueña, que canta, que ama la vida y que no nos pide nada. Es un niño que ha sufrido el hambre, que ha padecido la guerra, que ha sentido en sus carnes el frío de las heladas noches desiertas. Escudriña en sus dulces deseos, mira al fondo de su alma, no seas como el avestruz que esconde su cabeza bajo el ala. ¿Acaso no ves que te necesita? ¿No le sientes cercano? Bríndale tu mano aunque él se sienta lejano, porque así, sintiéndolo más cerca de ti que lejos, podrás saborear el aroma del desierto y acercarte a él sin miedo, porque él es un niño de miel y de arena, es un niño que también tiene sentimientos. Unos brazos de madre que arrullan, unos labios que le cantan. Sí, mi amor, María Dolores Carretero. Sí, mi amor, es de noche y yo puedo abrazarte con mis brazos ardientes, con mis brazos de madre. Sí, mi niño pequeño, tienes una gran suerte por tener una casa con un lecho caliente. Puedes dormir tranquilo, pues tienes quien te quiere, con un sueño apacible hecho de hadas y duendes. Es mejor que aún no sepas que hay lugares del mundo donde se muere un niño casi a cada segundo. Sin tener una casa, una madre para arrullar su cuerpo, ni una cama caliente, ni tan siquiera un techo, lo sorprende la noche y congela sus huesos, porque ya no les quedan más que harapos mugrientos. Esos niños no sueñan, ya no les quedan sueños. Se los tragó la noche en desolado suelo de una calle cualquiera, en completo silencio, lúgubre cual la negra fosa de un cementerio. Sí, mi amor, es de noche y yo puedo arroparte con mis brazos ardientes, con mis brazos de madre, los cuales yo quisiera hacer crecer gigantes para arrullar en ellos a niños que en la calle sufren la desventura de no tener hogares. Y todos,
Todos somos de esto un poco responsables. Un cordón celeste, amor, libertad y poesía en este cuento del pájaro y la niña de Maravillas Cano. Al otro lado del mundo, en una selva lejana, vivía un pájaro hermoso que trinaba entre las ramas. Mil colores en sus plumas, azul, violeta, naranja, eran todos tan perfectos que el mismísimo arcoíris sus colores envidiaba. Cantaba todos los días dulce canto al sol y al viento, esparciendo entre el follaje su alegría y sentimiento. Cuando subía a las cumbres, contemplaba con asombro lagunas, montes y mar. Se preguntaba, curioso, ¿qué es lo que habrá más allá? Un día voló muy alto, un vuelo de libertad. Quería ver otras tierras, que otros vieran su plumaje y que oyeran su trinar. Voló y voló muchos días, cruzó montañas y mar. Y cuando estaba agotado, llegó hasta una ciudad. Buscó dónde cobijarse y por fin pudo encontrar un árbol de verdes hojas donde poder descansar. Cuando hubo descansado, trinó y trinó sin parar. Pero nadie le escuchaba. Nadie miraba hacia el árbol. Nadie oía su cantar. Y el pájaro se decía, ¿de qué me sirve trinar si nadie escucha mi canto?